majestuosa e imponente cascada El Paraíso de la comunidad El Lechón del municipio de San Juan de Río Coco, departamento de Madrid. Tu vista se recrea al observar esta fascinante belleza que solo la naturaleza nos brinda. La cascada se ubica propiamente en la finca cafetalera de los hermanos Peralta, quienes se dedican a cuidarla y protegerla, dado a su importancia por estar en la Reserva Natural del Cerro El Majaste. Es una finca familiar de mi papá, la adquirió, la obtuvo hace casi 100 años. Existe esta cascada. Mi papá es un señor bien despierto, que le gustaba el turismo, le gustaba mantener bien arreglada la finca, y él cuando vino, él era chinandeano, y él cuando vino se juntó con los indígenas de aquí y así adquirió esta finca, la compró, y desde entonces se ha mantenido esta cascada. Con el crecimiento del ecoturismo rural comunitario y de aventura en el país, ha tomado mayor importancia, por lo que este lugar hermoso puedes vivir una experiencia inolvidable. Esto no tiene precio, el estar acá en medio de la montaña, el estar acá contemplando de fondo lo que es esta bella cascada, ¿verdad?, que está dividida en dos. Esta es una parte de lo que estamos viendo. Hacia arriba podemos ver otras partes, pues estamos hablando una cascada de más de 100 metros. Intur Madrid desde ya está preparando la Comisión Interinstitucional Plan Verano 2018 para la seguridad de las familias en disfrute de sus vacaciones. En San Juan de Río Coco, Madrid, Tania Obando, lo que se vive. Ingresa ya a nuestra página web www.vivanicaragua.com.ni.